Angel, I dey so. Chop off, chop off. I know say you dey fear me. Come, wait, where you think say you dey go? Where you even carry, why they allow you pass with guns? Who allow you pass with guns? So you know the name of this thing, abi? Yes. You know say na gun, you know say na gun. I no wan just talk too much. And na rob I come rob you. Na armed robber I be. So na for heaven you think say you come rob? Wait, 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 wait. Who you be? Who you know say you be? See, See, I go first of all punish you here, punish you. That one na talk. That one, I go shoot you. Na gun be this o. They tell say gun dey work for heaven. See, na so I almost beat one witch wey come here. I no know that mistake road come here like this. No, just give me wetin I come for. Wait, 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 keep quiet. Wait, ma advise you. Wait, ma advise you. May God punish you. May God punish me, abi? God punish you. God don already punish me sef. So come go back. Na so people for heaven no dey fear thief. I go off your heaven light o. You dey mad? Eh? Wait, wait. Why people dey cry for here? Ah, una get fire for here? Wait o. Na a mumu man. Idiot bastard!